Mbuya mono ase okong'a ribaga, inche Ngirani Barongo, minye iga noo estage yane, alafu omoraia oito, omoraia oito nare iga totagete gosokia, korokwa ensari mache, ensari mache, etwatagetigwe ng'a boda boda nkorigereriwa tore, twarorire ng'a boda boda onde taiyo obekire igoro iga aria, twataire naintwe tosokie omomura oito korwa iga iga bwa boda boda. Erinde naintwe twachia konyara gotorigereria nyaribari iga iga. Aye Gachagua na Ruto, inwe moroche ng'a emochiesire. Gachagua na Ruto etwatete tobasokie, tokarora togosokia abanto aba bonsi, togosokia Ruto, Gachagua nkoirana arabe epresident. Bono tiga Gachagua aye na Ruto emorigere emopimire, Gachagua nkoenda are ka, naye nkogenda ore ka. Mwensi mokogenda ka, torore naki togokora. Tiga gotopima inse aiga, morai oito, naye toche oo obe buna buna abanto aba bande babeire. Torigereria buna twagochorire iga, otorore iga kenya ribari, naye tochi goonchoka nabo oraike aria naye oonchoke lakini ntoroche ng'a aye tokonyara goonchoka. Eeh emechere tiga totige kong'ainwa, tiga totige koonigwa buna tiga totige koonerigwa na omosori bwe ching'ende bwana, koegwa emechere na echi echichiko. Omoito inche mocha nomwana ngochia kobeka gose ninche ngochia korarera? Kaba omoraai omuya, omoraai, karatebie abanto aba boda boda egento nonya na ekemo, karabatebie nonya na egento ekemo, naye erinde tocha kobang'aina. Abana boda boda baminto mbuya mono endugu yane ense yogokwana, inche ninde ready, ekero egemo okong'a ninche omoyo muna boda boda omotaka. Abanto baria iga mwabachorete abarai baria bachie gokora ebiasara biabo, bachie korenda ebiasara biabo. Inche bono nimanyete emechando togwetera buna abana boda boda iga iga. Inche korigereria abana boda boda mono. Lakini ase bono iga ntobwati ng'a ribari ntotageti agenda ende yonsi. Egento gekeri ng'a ki Sairi Chanda must go. Torarusie omochere pa para pi pi pi, torarusie abana baito kwenda Qatar, torete chigasi chiaito nyaribari chirakore ki? Chirabe ororo. Amang'ana y'emechere ere torakane totebe tawe. Nyaribari aa ntorikoirania monto Amang'ana kabere. y'emechere, emechere ere emechere nere yaretire problem. Egento kiagerire abanyari baria baminto, ababasi batokwanire bobe, abamachoge batokwanire bobe, abagetutu batokwanire bobe, abagirango batokwanire bobe. Osoro nere ore eserekari ime, mwanya koigwa emechere kere bogirango? Emechere teiyo. Mwanya koigwa emechere kere bobasi? Aya. Mwanya koigwa emechere kere bogetutu? Ata Abaisraeli osoro obeire Twaekia buya. emechere eta- eko- ekobera nyaribari yoka. Naende teri gosumekwa. Naende emechere teri gosumekwa nyaribari. Eye nembusuro. Intwe abanyaribari nabanto b'obokima ne ching'eni. Professor Nosibanya ribari chache ebeke amo mosoke morue way forward abana baito bare America abanyaribari naki mogoteba nyaribari na omoindi okobagambera ororo. Intwe bono, intwe bono totagete togoakera chikura echi chionsi pi, yaani totagete gogoakera eblock, totagete gogoakera eblock. Igo, tochonchoke naye, ngokobeka tore ekerogo, ekerogo kerokio gwasoire, kerokio gwasoire, kera omonto mbuya agogokwana. Sawa sawa asante Eeh mbuya mono. gwasoire ekerogo. Mbuya mono. Ase amarieta aa nkorokwa Ensarimache, omopungu oganyereire Nyaribari Chache, 2027. Ntagete gokwanera amang'ana agendererete Kenya, nachire gotema gokira, nachire gotema gokira ndore abanto korwa gusii ngokwana bare mbari gokwana. Ntagete koboria aba omopungu oito oyo Nyaribari Chache egega na abapunge bande. Erio omoswata omobe orenge gocha punge, twange kobatebia nomoswata oria nomobe. Inki motarenge gochangamukera ase mogochangamukera Gachagua mogotaka Gachagua agendeka? Bokagera abana baito bacha ense bagaakwa amasasi togatindeka abana baito. Mwanye gokwana kende gionsi nonye. Mwamanyire korwa ororo bono ase Ruto bakorete enyangi yabo ere na ere na Gachagua. Mwarenge ororo. Bono mwang'eire gwesoyia ororo mogotumeka bobe Niigwete mwairwe 5 million, 5 million. Tete koboria omobunge one onyari barichache. Igo togotomete ochie korusia Gachagua gose na amagenderero togotomete oretere abanto aba chistima, obaretere chipara, abana baito bachandegete, emeroberio eye obwate yokoira abana Qatar otigane, amabaga ya obwarimu ayio are, amabaga ya obosigari ng'aki tokonyora, amabaga ya obonyagitari ng'aki tokonyora, egasi otebererete neye ogochia korusia Gachagua. Abana baminto abanyaribari. Na abanto baminto ba Kisii County, ntagete mobete ase ababunge baino baria bare ororo bagoteba ng'a ki Gachagua agendeka, mobaborie nki Gachagua akorire. Eke nakio tobatomete gochia parliament igoro bachie gokora emeroberio eye, ebi nabio tobatomete bachie gokora ororo. Buna inche omobunge oganyerire tingochia gwancha binto ebi bigenderere. Oche getii kia endege, igo kioniri. Amang'ana ayio atubereirwe, atubereirwe twebire. Abana baito bakwa amaandamano, twabebire abwo bono mbari koigwekana. Morara kebasa obwate together batubereire tari koigwekana amang'ana ayio. Ebinto ebi bigendererete emesa chiproject chigoira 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 chia oborimo. Ebitagete gotuguterwa na tonya koreterwa ebinto buna abanto baito, abanto ba Gusii, abanto ba ba Kenya buna intwe Abakenya tonya koreterwa emeroberi eye iga, erinde tube ebinto biria ebibe bigokora ki? Bigokorekana. Nkoonigwe tore, oigwete chisegi chiang'eire korwa Israel, chisegi chiang'eire korwa Israel morekegera chisegi chiche Kenya. Omwesimigwa Ruto, Excellency, Mister President, pale mlikuwa mnakutana na Gachagua sisi hatukukua. Nyinyi mlikuja na agenda ya serikali ya mama mboga, mtu wa pota pota, mtu wa kioski. Sahii hatuoni kama Gachagua yeye ni mbodaboda, kama yeye ni mama mboga. Tunataka kuambia Rais Ruto, pali mlianzia nyinyi na nyinyi Gachagua, ngojea wananchi 2027 wacha kuogopa wananchi. Ongojea wananchi 2027 wacha kutumia wabunge wapeleke nyumbani nyinyi. Ongojea sisi wananchi tukuja kupiga kura tuwapeleke nyumbani pole pole. Wacha na mambo ya wabunge. Nataka kuambia wabunge wote Kenya mzima, fanya ile kazi iliwapeleka parliament. Watu huko majizani wana, wa, wa, wapi, watu huko mazinani wana, wanateseka mbaya sana, hawana maji, hawana barabara, watoto wao waendi shule kwa sababu mazuri hakuna, hawana school fees, wamama wanateseka, hawana nguo. Hata mama hapa pa, pa, watu wanasumbuka. Nataka kuambia mbunge wa Nyaribari Chache, unajua Nyaribari Chache ndio nyumba za manyanzi ziko badala muangalie zile nyumba za manyanzi, watu wamesumbuka, mkuje muangalie, mnaenda kuzungumza na Dini Gachagua, ingia ya kutoka Gachagua. Hata mjaomba msamaha watoto wetu, mlipiga Yesu wakakufa. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, ajana mambo ya wachumbe, kuja kwa ground usikie ile shida ambayo tuko nayo Kenya, ile shida ambayo ulituambia utatutoa huko, bado tunaendelea kusumbuka. Bali ile shida tuko na juu ya shida na taabu, kwa sababu mtu wa bodaboda hajatoka juu ya bodaboda, mama wa kioski hajatoka mama pale kwa kioski aende aende kuwa mwalimu, watoto hawaendi shule, help hakuna. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, achana mambo ya Gachagua, ongojea 2027 tuwatoe nyinyi peke yenu. Jumbe, kuna kitu nataka kuambia Rais Ruto, hao wabunge wasikucheze, hao wabunge wanakucheza akili. Njia ya Gachagua wanataka kupeleka Gachagua nyumbani ni njia ambayo wanakutafutia venye utaenda nyumbani mapema sana, kwa sababu hao wabunge wakistema, wakitema tu Gachagua nje wataleta mswada ya kukupeleka wewe nyumbani. Nakwambia Ruto, kwa sababu hutaki kuturudishia pesa zetu ambazo umechukua, kaa hapo, tunakungoja 2027 tukuulize, mtu wa bodaboda, mtu wa mama mboga, mtu wa kioski, tukuulize hiyo maswali. Mambo ya wao wabunge kukucheza, wanataka kupeleka Gachagua. Gachagua akipelekwa nyumbani tu hivi, tunaanza maandamano. Tukianza maandamano, Mosoni tutaleta bunge ni ya kukutoa wewe, ni ya kukutoa wewe rais, tunakupeleka nyumbani. Wacha na mambo ya siasa ya Gachagua, tufanyie ile vitu ambavyo mlituvambia. Wacha kutuche, Wakenya sio wajinga wa kuchezwa kila akili. Na ati ni Mosoni ya Gachagua, ni Mosoni ya Gachagua. Na wachana wanataka kuambia Ruto, wachana na Morara Kebaso. Sasa hii Morara Kebaso ndiye anasimamia vijana Kenya mzima. Morara Kebaso ndio president wetu saa hii wa vijana, kwa sababu wewe huwezi tuangalia mtu unajua ni akina Kindiki akina Raila ndio unafanya kazi na wao. Sasa Morara Kebaso anaelewa lugha ya vijana, ile zida ambayo tunapitia hapa chini. Na Morara Kebaso nataka kukuambia usitiswe, usitiswe, usitiswe. Fanya kazi, kuja Kisii nikupeleke Nyaribari Chache, nikuonyesha zile project zimefunguliwa huko hazijafanywa. Kuja Kisii nikupeleke kwa roundabout ya capital, utupie watu, tunakungoja Kisii. Na wewe ni Mkisii wetu, umefanya jina yetu imetambulika mpaka Amerika, kila pahali Kenya hii. Ruto, wajana mambo ya Morara. Ni hayo tu kwa leo.